Sabo sabo wak pusinani hamjak, je wak pusinani hamjaknairok wak nangkha hwnkhe naphaidi, wak bwsa tongo tabuk kwbangma no. Sunday ni kam chenglaikha chwngbo tini khe. Sini na hai aro waisa. Omono soyali kam hwno. Soyali kam. Bo khe tano ang khe rwkaui rio. Wak nok gana o wak nok tangnani bagwi. Torna jaga kwrwi wng tongkha. Agini wak kwcham nosto wngwi thangma khe agini wak tonmani rok. Desh kidhar ki? Rwchaplo taisa. Mere desh kidhar ki sona angli, angli, angli moti. Mere desh ki dharti sona ugle samla. Hayamba. Ugle hire moti. Mere desh ki dharti. Tini watwi waya sa, watwi waphano chwng aram wngkha tana, omo to tungphla o din khe. Kam khe radi, hai khe wngla. Ahare, saichung kam charwi maliya, tei khoroksa ma tubukha eko naisidi, tei khoroksa se ma basa phaichu, bo to charwi maya maya, jekunu kam no bo saichung charwi maya. Kam kwrwng kwrwng hwnba ba, jekunu kam no naikhe se saiman thango, obo haikhe khaikhe haikhe chanai hinwi. Omo ya, obo khe o lama no se koibar laisuka, koibar wa naharkha, koibar wa tankha, koibar soprekha. Tabuk wa pusukya pho wa tanwi tubukha bo. Tabuk mo se ma thangmani wa soprenani bini logi logi ko. Tantiro, sutiro, map sutiro, tophan se bo wngjakya. Wngjakya kho bo tabuk. Bini budi chaya kho ta, bini kam khaimani bo tabuk se raja wnai, wa na wnai, tei se ra wnai, tei koibar jani laisu wnai. Khaijingya kho, tei se side khai rwdi, bui gari phaio. O leng, lengya. Phan gwnang bwsa gare. Boss wak no khana po. Boss wak hai kyak kyak. Da wak khanai. Uff, ahare, nini bodla bodla ang le lengsuka. Nogo thangoka, haini hai phaikha, o lama tini koi bajar lai siloka. Thangoka, phaioka, haini hai ma phaioka. Tei koi bajar mai hino saimaya. Bara hwnkhe ang wang nuk tongo tamo. Tiranga. Tani sini ya taklai. Ha? Tabuk khe babu se ma phaiso, bini kam no nai, naithokjak sukliya. O lama no simi 112 bar hwn tongkha, kam to abono abo chaya chaya, haino bo ma phaikha. Bike phai kha wngo, bike phai kha lama rwdi. Chwng kamrokno khlai bo naina nango na, asole chwng kamno khlai naina nango, naina nango ta. Tamni hwnkhe chwng kamno khlaiya hwnkhe o porishrom, mane bini phan bwswk nang, bini porishrom bwswk nang, bwswk porishrom ni pore o kam cha, abo sai mana nango. Ta tini khabo khlaikha, saibo mankha. Kaisa kaisa kam khlaiwi thik khai jagao bathaknani bwswk nang. Tini sai mankha. Wak no kaisa tangnai hinkhe bwswk porishrom nang. Bagai ya khlai de. Iko jethi phai tongkha. Jethi hinkhe o lama no bo salni koibar him. Exercise khaimang, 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 abo de patla si jethi hinkhe. O lama no bo phung ai khe, khe bui bachai sakhe bo bachai him paigrao. Erpore chawi nungwi akoi bo himang tongo o lama no. Wak kongni yapharwi rohorjak kha ta. Ang bo tini o lamani him naisuk ani jora twi. Phaio waisa thango waisa khe himna naikha. Tini tabuk thanglaio ne, teisa haini hipha phaio ne kiphilwi. Pa tongwi kha ang bo mili mili tam phailiya. Bes pepla phailiya. Video bade siring khe se bathagwi ma tongso. Wak kongni rina thangma da aswk lerkha, tam phailiya. O abo jagani se sopriliya, gari rok phaikha hwnkhe bui lainani osubida wngnai bwle. O abo kwcharo no berai tongkha. Tamo ang phailiya aswk lerkha. Naisimung naisimung lerkha, tobo se phaiya kho ang. Abo aphuru hachal ba yang ang se kam khlai tongkha hwnkhe ba, wngko kok saimaliya, khorang sai tei mesa bo khaiya, iko phaikha tabuk khai. Hwnkhe ba voice record no ma khlaikha ta. Ang tongkha, ayang thangkha, camera tongkha yango, hwnkhe ba voice record no ma khlaikha. Tabuk se sopai sio ang bo. Hinde, hinde, twi. Hinde, twi. Bor thanani boro? O bor thalogi sanka anu. Yor phai bere tong tiri tiri. Thanya nai thalogi sanka. Aing thangya. Yang phare, yang phare, aing thampui tong ya phare. Kola saka o. Bor thanani? Oro khe? Oro tamo wngkha sa? Oro tamo tong? Khachik de, gudu gudu khachik thang de dati. Thang de. Khachik thani. Khachik thani. Tabuk khe wak nok bo tangbaikha, watwi bo phai rwkha. Hinkhe ba watwi o tukunani aram nango hinwi se amtwi khe watwi manjagwi kam khlai tongo. Obo khe bo mane kaisa kainwi kaisa buphang ta bwthai charwnai jat, bwthai chama jat buphang kainwi pho bo o jaga o. Tamo kainai abo oro nuklai sinai kiphuru bwthai thaio aphuru. Bar bar bejal khe watwi rogo. Nono hajira bwswk rwnai sa? 500. Singang hajira 500 wngya kho. Bwrwi ni dor se rwnai, bwrwi rok 300 se mano, 300 se rwnai. Tabuk khe chwng wak nok bo tangbaikha, tei watwi bo manjak laikha, watwi bising bising buphang bwthai chama jat buphang bo kaina hinwi bo jaga ready khalaikha. Tabuk hwnkhe chwng Madhobari Dosramo thang tonglaio. Tamo paina, tamo paijakno aro thangkha hwnkhe nuksinai, saimansinai tamo paijakno, tamo nuk, tamo no posondo wng naigena. Hwnkhe chwng chini jodi buino hajra nakha kho to, hajra ni rang poito ma rwkha mo. Hajra naya kari chwngno hajra, chwngno malik. O rang bai chwng tini tamo pai chalainai, thangnai kheno do, aro thangnai kheno. Siyari kisa kisa tongo. Sok paikha tabuk le, tamo tongnai nagini do, phaidi. Pun bokhorok bai pun bubuk nakha, bokhorok bo, bo kwragwi twlang sinai, nogo khe bejal wngo. Je pun bokhorok bubuk chana muchungnai rok Dosram, Madhubari Dosram o phai pai phaidi. Tei nwng saka hinkhe borok Facebook khlai rohor kaham kaham khe kwragwi bo rohor. Chwng to sob somoi chaya, chwng kwrakna bo rwngya. Jara pai eko chana muchungnai rok oro phai pai phaidi. Jekunu time o manthogo. Pun bahan wngthung, bokhorok wngthung, bubuk wngthung, jotono manthogo.